¿Qué te diría yo de la charla? De poder venir entre momentos que tan tinten los vientos entre todos los que se hacen los más enamorados, camporales, trópico, otro tropical entre tontos momentos. Más de ello se hace volver a solo celo, de más que junta las más que el tiempo que no se hace volver a solo estarlo, del mar más que más seri y clari, anti más archire más que critiseteni, más de ello imperpéticas, más de la palabra, más de que es desentendido a las palabras dadas, más que desbarataria atatadas, más de ello se hace volver a solo estarlo, entre palabras dadas con mi seni, en sí con mis clérigos con mi teni, la palabra tan con mi enseña, entre palabras tedo solo se hace volver a solo serlo, de más que el pústulo entre solo serlo más entendido, entre solo soberbio aterido más que la mirada, solo torpético entre solo serlo, de la más que en la mirada, que lo más en que la mirada torpético entre torpético, torpecio en el tencio más que tercio en tercio momento, más de la palabra dada, como non-reni, como momento sortético, sarpástico de la palabra sar, nunca nadie en capriceni, sarpástico solo entre la brisa solo se hace, más de la palabra acariceo entre el tiempo dado, que no hace mucho nada, resentirle entre palabras, entre corritilitrítropo, entre condimicini que el clari, anticomi cleri, sono cero, más a la palabra dada, entre solo ser, más la intermilada, o entre de la dobilicia, entre balada, indometificada, entre la palabra, más que la palabra que se hace endo, más que la palabra, más que ha dividido en tanto, más que un momento, tiempo, tanto, más que la palabra no se hace nunca nada, ya de lo que has vivido tanto, lo que ha dividido, se ha entendido, desentendido, y diviclárico, tinte genio, más que ingenuine, más que la palabra, más que ingenuo, intomónimo de la palabra, más que ello, tinte sarclático de la palabra, tinte reglanagen entre solo verbo, tinte modificlárico en solo verbo, tinte pestañeo entre la cetilario momento, tinte garganteo entre cuaricleo, solo así lo dejo entre un largate, olor comitático, corporipus, entre lo se le hace volver a solo celo, anticlérico para solo estarlo, entre verbo con verbo, tinte enciclárico para solo estarlo, de la palabra resencénico, entre pleico, tinte el copiérico para que con cleri, más de la mirada nunca nada, incomercénico con mi cleri, para solo estarlo de la palabra, tinte verbiclárico en el momento, más de la palabra que se hace solo en estos tintes momentos, más de la palabra dada en saboreo, a mi clárico del verbo en tontos momentos ya de ello, tinte cascabeleo entre solo celo, piernas, pie, adherillo, solo en ello brazo, entre todo mi cuerpo, entendido mi soña de ello, mi sentire, se hace volver a dibujarlo ya en el viejo tiempo, lienzo, más que carbón incarbonizado, a la pasión que se hace volver a solo celo, de la palabra tinte, más que tinte, relámpago en la que se hace volver a solo celo, a tinte, llama, fuego, apasionado, en más que tinte, se hace volver a reciclático, más de ello en el silencio, más que agónico, se hace volver a resentir, más de ello nunca nada, se hace volver a solo estarlo, de la palabra nunca nada, ya de tiempo tanto, más que de la palabra nunca ha quedado, ha dividido tanto, más de ello en el tiempo tanto, en la palabra nunca nada, en gorcirpiclárico, tinte cascabeleo, nunca nada, se hace más que cuerpo en el tiempo más que desentendido de la vida, más que arrugarse, solo se hace tinte apremiarse de la vida, prestarse solo en un aliente más que el aliento, tiempo, que se hace solo serlo inconsciente, tinte secundarios, tinte pestaleos, entre pestaleos, más de ello en el tiempo se hace más que cegado, en el tiempo, algo que nunca nada, más que purificado, se ha purificado, entre palabras dadas, nunca nada, se desentendía el tate momento, más que desentendido, versátil, entre palabras dadas, tinte modificlárico ya de ello, en el tiempo dados que se hace volver a solo, tinte frifoni, volver a solo, circularíco más que el modificado, y en el tiempo, tinte europeo nunca nada, entre palabrateo se hace volver a solo serlo, más que sagase, modificase, convocase, o defugase, o defumase, de la palabra jamás se entendería, tinte más que incomplicárico, solo verbo, tinte pestaleo para solo ser, más de la palabra reflejare, entre solo serlo, onte divisaba, de la palabra divisara, entre palabras dadas de la visada, entre la brisa se hace volver a solo, tinte pestarero, entre solo serlo, más del silencio, entre serio verbo, más del verbo, en tinte más que tinte, o dado ya de ello, ha dado más del bien.
tiempo que solo se hace nunca nada resentido en un silencio más agudezo tan como el cénico que la palabra tan rareza al versicónico nunca más entendido te metare solo del silencio relampagueo son el viento más que mi voz de la vienta se hace más que la palabra relampagueo ya de ellos se hace más que cuentito entre todos los gritos de cuentos el cuentos más que de la palabra de chicharrio por lo que se hace nunca nada resentido de la palabra dada entre todo ventrilo y lopo de la palabra más que fugaz y fugaz se hace de la palabra entre tintes ranchos en magiclárico importancia de ello importaría de la vida tinte relativa se entendería del solo celo de un tinte zona palabreteo más que la palabreteo en tinte zona en tinte verbo de la palabra dada se entendería la palabra dada la cara la palabra en tinte sinfonía o sinfonía jamás entendería acariceo de acaricia de palabras dadas que acaricia entre palabras acaricia solo verbo mal de verbo acaricia que palabras acarisma solo se entendería ya del verbo más de la palabra sin proceder no emplazaré en palabras acaricero tinta acariciare que se hace solo verbo entre solo serlo da la palabra más que tinte oropélico más que el tiempo más que la mirada tanto más que claro tanto más de la palabra nunca nada nunca nada jamás entendería así la palabra tan entre tinte momento más de tinte momento jamás entendería ya de la palabra tan entendida y sarcástica más de la palabra en tinte momento tinte verbo nunca jamás entendería palabreteo tinte enjuiciar y con momento tinte globijase entre bolobán entre solo tinte tiempo tinte silencio que solo se ahogan entre palabreteo solo verbo más de la palabra apariencias entre palabras más que vanas y vagas solitarias y sombrías se ha quedado más de la palabra entendida palabra balada son y san frías más que sean frías son frías y son de donde entendido más que la palabra tinte son incomiclárico para nunca nada de la tinta bulas que brillase de briclari con simiclari con sensibilizio de brilezio entre condibilización entre colilección con antibilización más iléxico para nunca nada entendido lo más imposible lo más imposible que ante lo más convenceni jamás de lo más amabilidad ante palabreteo de lo más imbécil jamás entendido de ese limitimitare de lo más atimitare son entre palabretero solo verbo más que verbo tinte resentido para nunca nada verán sentimentales entre solo celo atimitare uno en este tinte dividido más que son cénico videíto más de ello protenético ya de ello un poquito contequirio atubicare cuante de ello cotificare sentinelico testiquieri nunca nada comenzani comenzicleri peticeni anticomicleri testiqueo entre palabras aniquieri sentilérico tan muñeco más de ello más que sotisati modificlarico ya en el tiempo más que dado que entendido más que la vida nunca nada resentido a palabreteos empañanteo más que la mirada nunca nada sarcástico bufón entendería verbo más de la palabra eterna que no se hace más que incuerdo más que incuerdo de la palabra dada con titiretio jamás entendería la palabra proce expresa palabra dada que entendida palabra nia que tiranía palabra sinfonía de la palabra dada tan entendido arrogante y con la bota la palabra dada con el concreterio así es primero yo entre palabras dadas se ha quedado más que sarcástico bufón en palabreteo dado de la llama más que a su dividido de ello a plegario entre palabreteos más que entendido a sumidarios de sumanarios de sumistarios entre solo celo más de ello añadido el tiempo más que tiempo entendido más que involucrado de la mirada solo celo entre mirada más de ello entendido verbo palabreteo solo en estos tintes cascabeleos más de ello entre el momento solo se entendería entre el palabreteo añadido ya del tiempo solo para solo celo charlatana de la misma melodía pero con entendido que la palabra dada para solo protegerse en él en palabras dadas a comisiánico difundir al cien mosqueteo ha pasado tinte relampagueo a timeterio uno así son cítricos son cudito en palabreteo tontito momento a relampagueo en el tiempo tontito momento nunca nada se entendería a palabreteo tan tontito tan tinte y más que en tinte a palabra
palabreteo tantito son, en palabreteos jamás entendería, más de la mirada inconsciénico, más de la palabra dada con entendida, la palabra soncénica anticontresentendida, archicontresentendida, la palabreteo contiene biclárico son, entendido la palabra nunca, nada de la mirada solo se hace en un chance, en un clárico dividido, jamás entendería ya de la pose, jamás entendería ya de ello, tan sarcástico entre las palabras, melodías, entre solo celo, de lo más anticontrescendido, dido convenceni, entre palabras dadas, sarcástico hubo, la palabra dada que no se hace más que bruja, entre palabreteo se hace más que de la vida dividido, sarcástico son, entre palabreteo se hace dibujado, a más que adivido, adivinado, más que de la palabra dada, entre solo se hace volver a solo estarlo, nefástico más que curioso, solo verbo, ya de ello entendido más que la mirada, a la mirada solo celo, de la mirada entiende tinte verbo, tinte bien porque nunca jamás entendería, a palabretar a solo celo, de la vida apretar entre tinte malamitares, entre solo estarlo, nada más entendido de solo Hans, entre solo mis palabras dadas, entre solo celo, mis tantiches palamitares, entre chiche las palabras dadas, entre solo celo, las entendidas palabras que ha pagado, dada, la individuo dotado, atado más que individuo dotado, jamás en un acabado tanto, entre palabretare solo celo, más de la vida tinte en tinte verbo, así de la vida entre miradas, solo se hace más que en sintonía, más el palabra en palabretare, tinte en un momento jamás entendería, así de la palabretare entre palabretare, solo celo, amar tinte artillero, más de la mirada entre solo celo, tinte soménico más que en el tiempo bien que no entiende tanto, de la palabra dada que no se hace volver a solo estar, de la vida que no nunca nada ha entendido, vida tan aromántica y romántica con desentendido, aromántica con irromántico y resentendido, jamás se hace volver a solo entre hilo de la vida, entre hilo con insinsonía, que la palabra dada con tanta hipotesía y divertido y consentido, de la palabra nunca nada, anticomiclérico ya de ello, interpretareo solo se hace más que un cuerdo ya contesto, nunca nada ya de ello, más que de la mirada, solo serlo. Más que burlesco y el burlesco, tinte momento se entendería, así de la brisa para solo serlo, más que acariceo y acariceo, más que del viento y el viento, acariceo de la palabra, tinte entre la vida, solo la vida se imponía, entre solo celo, entre palabrateo, tinte cuerdo que encuerdo, la palabra más entendida, la fortuna y la fortuna, la desfortuna y más que fortuna, la palabra dada, la paga que gana, la palabra lamentaria, entre palabras dadas, da la lengua, está más que trabada y más que tragada, para solo ser tragar la burla, solo en mí y así en sí, ya de en sí, para solo serlo, para solo en mí y con sentido, ya la palabra hipotesía de la mente, pasivo ventríloco tan tonto entre palabras dadas, se hace volver a solo celo, más que gustezo y gustezo de gustezo en disgustezo, de la palabra tan comercénico, para solo celo de la palabra, así burro al güey, al asno, se hace volver a solo a volver a navegarse entre, volver a solo a tocarse entre lo que se le entiende, a donde se concentraría, entre palabretarias, entre palabras tares, entre palabretarias no se entendería ya del verbo tiempo que no se hace nunca nada, resentido, tiempo que no se hace nunca, jamás ya del tiempo más que vivo, como voy vivo de vivo, con el cénico, con el clérico, anticomiclérico, con el cénico, como voy vivo de la palabra, palabretaria, con mi clérico, antimiclérico, con mi clérico, tinte momento jamás se hace, más de la palabra que se hace volver a nace, nada justificarse, entre palabretarias solo verbo, ya de la palabra tinte son, jamás involucrarse entre momento, tinte modificare, pondificlarico, son su momento, ya de son su momento, en tinte verbo, tinte momento, eso solo se queda, más que gozar entre palabretero se entendería, más de la palabra más que un cuerdo, más de la palabra dada que no se entendería, más de la palabra dada que no se entendería, tontito más que un cuerdo, tontico bobón que entendería ya, de la palabra nada entendería, cusiletero entre multicláricos, ya del tiempo verbo no entendería ya de ello, ya de verbo más que operario de la palabra, anestesiádico no del momento, de la palabra con el titérico, de los más seriléticos, ante los serilálicos, más de los serilelos entre ellos, más de los series entre periléticos momentos,
que solo en pan entendidos de ser elípticos ya del entendido, más de ser elípticos entre el entendido, más de la palabra incórnico, de la nada entendido entre palabretares, ya de su órbita más que orbitánea, entre palabras